yabantu asehlalani phansi ke sanhlalani phansi yokwethu singene kangaka. Singene kangaka kwi-beef ka-cupcake neyalata nonolwezi orange. Singene kangaka abantu ase mamelani ndicela unibona bani khona eklasini mandibona i-likes mandibona i-comments mandibona i-follows makudanyaze bethuni ngibonakala uba andikho ndedwa kule class yethu yokuqala ka-2026 makudanyaze bethuni. Mamelani ke into eyenzekayo. So kukho upresident waseVenezuela ne upresident even before anyulwe gama lakhe nguNicolas. Even before anyulwe uNicolas bandase ebengumuntu apho one history colorful. Yabona lampu ityholwa yonke into ezininzi kuthiwe hey waze wahamba ne-drug cartels waze wahamba nonomkhitsi waze wathini. So i-history yakhe bengihistory yomuntu onjalo. You understand? Then ke ngoku wanyulwa bamaka ibe yi-president enale history. Aba ke ngoku yena Nicolas ke ngoku nalata nonolwezi orange kudala bangquzulana even before uNicolas abe i-president yaseVenezuela. So already bekungafana already bingamanzi no-oil. You understand? Waye president ke ngoku Nicolas. After a president ke ngoku Nicolas wathi ke ngoku lata nonolwezi orange mamelapha Nicolas andifuna ubhifa nawo because already ndiyabhifa nalo wase-South Africa. Yabo already ndiyabhifa nePretoria and andifuna ubhifa nawo. So ndiyakucela ngesihle mfethu leave office ushiye iVenezuela komnye umuntu because mna nawe sizaba nengxaki. Athi omnye mfethu ndakwenza ntoni? Athi omnye hayi fondini kaloku wena ungulo wenza i-drug trafficking uyayazi loo nto uba wena ubhizi nee-cartels kwathini. So caba ke ngoku Nicolas ungulaa mntu wenza uba i-drugs e-countryni yakhe zi-operate very fast and very quick. If abantu bafuna i-bridge yoba badlulise i-drugs hayi eVenezuela kuthiwa uvula zibhuqe i-drugs nje into yapha. You understand? Akutsho mna ke kutsho uTrump akutsho mna yabo. So kutshiwo ke so kuthiwa into enjalo le kaNicolas. uNicolas basically uyenzela ndawo nje yena wangumphathi wakhona wale cartel. So i-country ye-drugs basically according to lata nonolwezi orange. So uthi ke ulota nonolwezi orange phuma eofisini aba ke ngoku nali Nicolas nayo inala arrogance yoba hayi ungandiqheli nam ndiyi-president kaloku apha kule country yam ndiyi-president so masingaqhelani. Wathi uTrump mamela zakwenza very bad if you don't leave office. So ndiyakucebisa mfethu shiya ioffice kungena omnye umuntu so that ndingadibani nawe kwezi GNU ezinto zi-attendwayo ndingadibani nawe. Wena shiya ioffice kungena omnye umuntu. Kwacabayo bantase between ke ngoku uNicolas nalotata nonolwezi orange. Yava wathi latata nonolwezi orange Nicolas ndithe kwenza very bad. Wathi Nicolas zama chomi. Nicolas chopa kula tata wathi zama chomi. Wathi latata Nicolas ndiza kwenza into engazange yenziwa okonda bayi president. Wathi omnye uzafika ndiready kutsho Nicolas. Yava wathi latata nonolwezi orange okay wenze sure i-army zakho ziready yonke into yakho ready because ndizafika unganibizanga ndizuqubula but ndizawufika ungalindelanga. Wathi omnye izaba kwanti ubukundiqubula oko xa usizundifowunela. Wathi omnye sharp choni kuthiwa wafika ebhabha latata nonolwezi orange kuthiwa into lezazihebuka zisithi ngaloo mini kuTrump wafika phaa eWhite House wabiza yonke i-security class yakhe zanapha law enforcement everywhere. Wathi kutheni ni-useless nje kutheni ni-useless ngalo mzuzu nina nibhizi niselitiza lapha kule White House fanele uba nina nisendleleni eya eVenezuela nini niyothatha uNicolas phaa because uNicolas ndifuna azayithetha phaa kum le nto ayithethayo. Kodwa uthi nawe wathi ndifuna azoyithetha phaa. Wathi ndithi kuni ngoku qokelanani armies military everything law enforcement nonke ndifuna unibona nisiya eVenezuela nibuye noNicolas ephila. Ngaphezu kwaloo nto nize nayo nonkosikazi wakhe. Yava kutsho uTrump guys ke akutsho mna nizaske nicimba kutsho mna. Wathi nize nayo nonkosikazi wakhe. Yava hayi fine kuthiwa hayi ke nyani yaba kanti nyani ke yenzeka loo nto kwaqokololwana kwaphathwa ii-bombs kwaphathwa imipu phathwa yonke into ephathwayo fondini xa uyemfazweni because kuyemfazweni kaloku ngoku kuthatha upresident wenye country kuthiwa phofu uNicolas kwayena ekhantrini yakhe kuthiwa ii-bodyguard ezi zakhe bantase. Yazibona eza bodyguard kuthiwa yazi ii-bodyguard zikanomkhitsi kuthiwa zii-machines kuthiwa ii-bodyguard zikaNicolas kuthiwa azibambeki. Kuthiwa ii-bodyguard zikaNicolas zikuvusa izemva zikuvuyeza ngoku kuthiwa ngabantu abanjalo bantase kuthiwa yho badangerous abo bantu. Yaba so kuthiwa uthi ke ngoku Trump kutsho yena ke ngoku uthi bafikile
uthi bafika behamba ngehelicopter uthi zathi helicopters yaya ke phacaba iWhite House yaphake eVenezuela zafika zathi hey kuthiwa hayi bothuka ke ngoko eVenezuela kwenzeka nto are we getting attacked wathi Trump ndifikile kuthiwa yangu wa eVenezuela kuthiwa bathe bekhulula i-drone bekhulula ibomba bekhulula intoni kanti eza boys zineBarraklava zikaTrump sezifikile kuNicolas ebhedini zathi phakama sothatha wena wathi sithi Nicolas nindisaphi kuthiwa nguwaca ibodyguard kwathiwa baba uzawuphendula phi United States of America wena ngena emotweni kuthiwa ithe inkosikazi yakhe sathatha inayithi isithi kwathiwa nawe sisi ngena kwi-helicopter ngena sihamba nawe kuthiwa naye wangena bandase kwathiwa kuyahanjwa ke ngoku waba kanti uNicolas nonkosikazi wakhe bathathiwe nguTrump eVenezuela ekhantrini yabo bene-security benayo yonke into eprotective residence wabatha uthi uTrump sifike uthi lento le yagqityela ubonwa ngoWorld War II uthi kudala bezenza i-executions but yona le ayigqamile le uthi le ihamba phambili le bayenze eVenezuela kuthi nizaske nicimba kutsho mna abantu asikutshola tata unonelo orange uthi yabona le uproud uthi yabona siyenzileyo ngoku ziAmerica uthi anizuphinda niyibone komnye upresident indlela endimthathe ngayo mna uNicolas pha eVenezuela yaba hayi fine so uNicolas ke ngokucaba ubanjiwe ke phaya ke ngoku eUnited States uzahamba ke ngoku ecourt yaseNew York kwathi siyakeleyo buza ke ngoku bamendi thina singenaphi ningena kuleyo bananko ke ngoku cupcake wenu eqhushumba bayenzeka kanjani lonto kwathini uTrump uyageza angayenza njani into enjalo eyothatha upresident kwenye country yakhe kwathini besixakene phofu sisaxakene neIsrael apha ipresident yakho negezayo kwathini kutheni lento uTrump engayenzanga kula president waseIsrael lento ayenzayo kwathini ya into engaka mna ndivese kusithwa nanko ucupcake efonela unaleti phanda fona unaleti wethu ulele ndoni as minister of what ulele ndoni because into efanele uyayenza wena fanele ubize meeting ko address uTrump as countries fanele ubize meeting because uyageza uTrump akakwazi kaloku ukuthi xa efuna yena phofu uthi uTrump gazi yena as of that day I capture Nicolas iVenezuela ngoku irulishwa nguye so ilento iphambanza ucupcake uyageza ngaba so wathwasa ke ngokucupcake ethwasela lonto ba uyageza uTrump so sorry inhibit so ke abantu asesikulondo ke ngoku yobana if uya ejimini qhubekeka ujime because there's war coming qhubekeka ujime mntase because there's war coming if uyazazi ba usitufuza mntase ingathi ngokuqala nawe ubaleke nawe babalekayo babaleka into abangayaziyo ubaleke nawe at least xa kufika le war fike sonke sifit ifike sonke sifit because it is exciting le because I said uTrump into azawuyenza uzawuzapha ke ngoku kuzawuthiwa ucupcake ugeza plus nathi sizawufaka kulonto yethu because nathi kudala sibagezela nangoTyler kwathini namakhaladi uzasi-attack la tata bethuni inobusaxakwe ilonto imxakileyo but sizawu-attack into endiyibonayo